وقال علي كرم الله وجهه: اللهم إني أسألك الصبر. فقال صلى الله عليه وسلم: لقد سألت الله البلاء فاسأله العافية. وروى الصديق رضي الله تعالى عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: سلوا الله العافية، فما أعطي أحد أفضل من العافية إلا اليقين. وأشار باليقين إلى عافية القلب عن مرض الجهل والشك. Ini penjelasan kelebihan nikmat di atas bala. Mudah-mudahan kamu berkata, ini segala khabar-khabar menunjuki di ateueh bah sungguh bala itu lebih baik dalam dunia daripada nikmat. Maka adakah bagi kita bahwa meminta akan Allah akan bala? Maka aku kata, لا وجه لذلك, tiada alasan bagi demikian. Likot, ka lheueh nyang berbicara antara sabar dan syukur. Bala perintahkan bersabar. Nikmat geupeurintah bersyukur. Berarti na dua boh hal. Na nikmat, na bala. Meunyoe tanyoe na bala, meurumpok pahala sabar. Meunyoe geutanyoe na nikmat, inan akan tarumpok pahala bersyukur. Antara nikmat ngon bala nyan soe gét? Ha. Untuk tanyoe hamba, soe gét nikmat, soe gét bala? Mandua na kelebihan masing-masing. Sementara khabar-khabar, dalil-dalil nyang ka na likot seakan menunjuki bala nyoe leubeh gét lam donya nyoe ketimbang nikmat. Ha. Ya, tanyoe keunong bala mantong leubeh gét ketimbang lam nikmat. Berarti meunyoe nyan leubeh gét, peue tanyoe talakée bala? Ha, ya Allah, neubi bala keu lôn. Ya. Kan peugah lé Imam Ghazali, nyan hana alasan, hana dalil geutanyoe untuk lakée bala. Hana. Ha. Hana dalil-dalil nyang menunjuki geutanyoe geupeurintahkan untuk lakée beukeunong bala. Peue sabab? Karena riwayat dari Rasulullah, bah sungguh Rasulullah ada ia meminta lindung pada doanya daripada bala dunia dan bala akhirat. Ha. Karena Nabi sendiri lam doa memohon bak Allah untuk berlindung dari bala. Geupeujiôh bala, boh donya, boh akhirat, lakée beujiôh bala. وكان يقول هو والأنبياء عليهم السلام, dan adalah Nabi berkata dianya Nabi dan para nabi-nabi alaihimussalam, ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة. Sementara Nabi dan para anbiya-anbiya yang lain, lam doa geuhnyan tetap meudoa, "ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة." Ya Allah, neubi keu kamoe di dunia kebaikan dan di akhirat juga kebaikan. وكانوا يستعيذون من شماتة الأعداء وغيرها. Dan adalah mereka itu, para anbiya, menuntut lindung, perlindungan mereka daripada شماتة الأعداء, kesenangan musuh ateueh kemenangan awaknyan. Ha, dan lain-lain. Berlindung, pokok jih dari bala yang berat-berat nyan, para anbiya berlindung dari Allah. Jadi, hana geulakée tanyoe beukeunong bala untuk tareumpok pahala sabar. Bala nyan hana geubi lakée. Lakée teutap nikmat. Ha, lakée teutap terlindung dari bermacam bala. Cuman watée kana, hana payah lakée jih. Tina teuh geupeurintahkan sabar sagai. Maksud jih, jih keu na tariak mita. Ha. Wa qala Ali karramallahu wajhah. Dan berkatalah Saidina Ali karramallahu wajhah, "Allahumma inni as'aluka sabra." Ya Allah, bah sungguh lôn, lôn mohon akan-Mu akan kesabaran. Ya Allah, lôn lakée bak Droeneuh kesabaran, beuneubi kesabaran keu lôn. Faqala sallallahu alaihi wasallam, maka neukheun lé Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Laqad sa'altallahal bala, fas'alhul afiyah." Sungguh engkau minta akan Allah akan bala, maka mohon olehmu akannya akan afiah. Ha. Jadi, bak siuroe, Saidina Ali ikheun Rasulullah, "Ya Allah, neubi keusabaran keu lôn." Ya, geumeulakée. Man dudoe neupeugah lé Nabi, neutegur lé Nabi, "Nyan gata Ali, ka talakée bala." Ha, sabab jih bala, barô na saba ka meuna bala. Nyoe lakée saba, berarti ka talakée bala. Lakée afiah. Minta olehmu akan afiah. Afiah nyoe keselamatan. Mai dia meunoe si beda cok kesimpulan. Nyoe ge Saidina Ali si saba kana saja. Lam kondisi sakét nyan si ka geusaba. Uroe nyoe lakée beu afiah, seulamat. Jadi, han geubi lakée saba. Lakée mantong afiah. Ha. Afiah nyoe seulamat tuboh dari peunyakét, dari macam beban fisik. Lakée bak Allah. Nyoe sakét beupuléh, beuseuhat. Nyan riwayat lom lé Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Peue peugah? Annahu qal, bahwa sungguh Rasulullah berkata ia, "Mohon olehmu akan Allah akan afiah, maka tidak diberikan akan seseorang yang lebih afdal daripada afiah kecuali yakin." Riwayat di Abu Bakar, Rasulullah peugah, "Lakée bak Allah afiah. Hana nyang leubeh afdal neubri lé Allah nyang leubeh daripada afiah, kecuali nyang na nyang leubeh dari afiah adalah yakin." Nyan yakin nyan sesuatu yang melebihi afiah. Arti jih, nikmat nyang paleng rayeuk, yakin. Seuteulah nyan afiah. Nyan keubaikan teubesar keu hamba. Keubaikan nyang paleng rayeuk phon yakin. Nyang keudua, nyang teurayeuk afiah. Ha, jadi lakée keubaikan nyan. Nomor satu, yakin. Setelah yakin, hana laén nyang leubeh besar selain daripada neubi afiah. Afiah nyoe tuboh nyoe sehat, hana keunong bala, hana keunong cobaan. Ha, nyan keubaikan terbesar. Tetapi nyang leubeh besar dari nyan, yakin. Yakin nyan sehat até, sehat jiwa. Dari peue sehat? Dari peunyakét jahé dan peunyakét ragu. Hana keuyakinan. Karena dalam hadis laén geupeugah, "Ma utiyal abdu ba'dal yakin khairan minal afiyah." Setelah yakin, hana nyang leubeh gét daripada afiah. Nyoe bahasa laén pun meunoe. Sehat até dari peunyakét até, sehat tuboh dari peunyakét tuboh. Ha, bala terhadap tuboh peunyakét, bala terhadap até peunyakét até. Peunyakét até jahé. Ha, na ileumèe jai. Ha, nyang peunyakét, ha. Nyang keudua, ha, ragu. Hana keuyakinan, syok di keu Allah. Nyang berpenyakit. Yang terbaik, seulamat até. Karena untuk akhirat, seulamat até peureulèe. Untuk donya, seulamat tuboh. Hai peunyakét donya keu masalah dia. Peunyakét tuboh. Jadi hana geuyue lakèe bala. Wa asyara bil yaqin ila afiyatil qalbi an mardil jahli wasyak. Dan mengisyarah ia dengan yakin kepada selamat hati daripada penyakit jahil dan syak, ragu. Ureueng nyang paleng gadôh syak nyang keuh ureueng nyang ka trok tingkat makrifah. Ha. Geutanyoe, ha, yakin, yakin tanyoe keupi hana brat. Toh ragu-ragu teuh. Ha? Yakin rezeki teugantung bak Allah. Pintar ragu teuh. Ya, nè, nyan bak até di ragu. Ha, hana that tanyoe tameuharab bak Allah. Dan leubeh taandalkan droe teuh. Hana leubeh taandalkan Allah. Nyan tanda hana yakin. Andalkan tetap Allah. Usaha tetap taandalkan Allah. Usaha, usaha. Tapi usaha sendiri juga mengandalkan Allah. Meunan tipu laén. Mandum dari Allah. Fa afiyatul qalbi a'la min afiyatil badan. Maka afiah, ha, sejahtera hati, ha, atau sehat hati, selamat hati lebih tinggi daripada selamat badan. Leubeh peunteng peuubat peunyakét até ngon peuubat peunyakét badan. Mandua peunteng. Dua-duanya penting. Tanyoe beuseuhat até, beuseuhat badan. Tapi nomor sa penting, até beuseuhat. Yang kedua penting, nomor dua penting, badan beuseuhat. Jadi seulama hana masalah. Mandua bèk meupeunyakét. Man meunyoe peuseuhat até, ngon ileumèe. Nah, ileumèe untuk memperbaiki hati. Wa qala Al-Hasan rahimahullah, "Al khairul ladzi la syarra fihi al-afiyah ma'a syukri." Dan berkata Hasan rahimahullah, kebaikan alladzi yang tiada kejahatan padanya, yaitu afiah beserta syukur dan sabar ketika musibah. Ha. Kebaikan nyang hana meujampu, murni kebaikan, hana resiko jih, hana sisi buruk jih, yaitu afiah beserta syukur. Saat tanyoe seulamat tuboh, ha, seulamat badan, lheueh nyan diiringi deungon bersyukur, nyan adalah kebaikan nyang hana keujahatan dalam, hana keuburukan. Tapi meunyoe nikmat hana bersyukur, nyan keuburukan. Hai satu sisi nikmat, sisi nyang laén kufur. Tapi meunyoe nikmat, lheueh nikmat bersyukur lom. Peurtama jih nikmat, óh lheueh nyan akan tambah nikmat. Lheueh nyan saba watée musibah. Nyan keubaikan. Fakam min mun'amin alaihi ghairu syakirin. Berapa banyak daripada orang yang diberi nikmatkan, dinikmatkan atasnya, tiada bersyukur. Karena le that ureuëng nikmat. Jai that-that ureuëng lam nikmat tapi hana bersyukur, nyan jai that. Terlupakan bersyukur, nyan brok hana gét. Ha, nikmat nyan dak ada kebaikan. Pakon? Karena hana bersyukur. Kiban cit. Ha, lakée nikmat dan bersyukur nyan leubeh beda. Ha. Wa qala Mutarrif bin Abdillah, "Li an u'afa fa ashkuru ahabbu ilayya min an ubtala fa asbiru." Bagi bahwa aku diafiahkan, disejahterakan, maka aku bersyukur, itu lebih cinta kepadaku daripada bahwa dibalakan akan aku, maka aku sabar. Soe galak tanyoe geubri nikmat, kemudian tanyoe bersyukur, ketimbang bala dan bersabar. Mantong leubeh galak nikmat diiringi dengan syukur, ketimbang bala diiringi dengan kesabaran. Wa qala sallallahu alaihi wasallam fi du'aihi. Dan berkata Nabi sallallahu alaihi wasallam pada doanya, "Wa afiyatuka ahabbu ilayya." Dan afiahmu lebih cinta kepadaku. Di saban manang haba Mutarrif nyoe. Arti jih, afiah, kesejahteraan, keselamatan nyang neubri lé Droeneuh Allah keu lôn, leubeh lôn galak. Ha, nyan nyang leubeh lôn galak. Tapi kon berarti hana terima, hana rida dengan bala. Bala tetap bersabar, tetap rida qada qadar. Tetapi nyang mohon bak Allah hanya afi, neubri Allah nikmat keu lôn, neubri Allah beujiôh bak bala. Nyan nyang meulakée tugaih tanyoe. Bék ya lakée beuna bala. Ha, ban. Wa hadza azharu min an yuhtaja fihi ila dalilin wa istishhadin. Dan ini lebih zahir daripada bahwa dihajatkan padanya kepada dalil wa istishhad, kesaksian-kesaksian. Jadi, masalah leubeh gét nikmat nyang diiringi bersyukur ketimbang bala, nyan hana peureulée lé keu dali nyang laén. Ka seb. Sudah pasti bahwa nikmat itu lebih baik apabila diiringi dengan bersyukur, ketimbang bala diiringi dengan kesabaran. Peue sabab meunan? Wa hadza, dan ini, li'annal bala sara ni'matan bi'tibaraini. Dan ini karena bah sungguh bala, jadi ia itu nikmat dengan dua boh iktibar. Ha. Karena bala sendiri juga nikmat. Ha. Tapi dengan persepsi, dengan dua boh sisi, dua boh cara menilai. Tanyoe talakée beuneubri lam nikmat. Ha. Man bala kiban, bala pih seubeuna jih na sisi nikmat jih. Ha, bala sendiri na sisi nikmat jih. Toh-toh sisi nikmat. Ahaduhuma bil idafah ila ma huwa aktsaru minhu, imma fid dunya au fid din. Salah satu keduanya dengan dibandingkan kepada barang dia itu lebih banyak daripadanya, adakala pada dunia atau pada agama. Ha, bala, keunong bala donya teuh. Bala yang menyangkut dengan kehidupan dunia, boh tuboh atau yang berkaitan dengan kehidupan dunia. Ha, ekonomi dan sebagainya, na bala dia. Ha. Atau bala rot agama, kekurangan rot agama. Na sisi nikmat tabandeng ngon watée nyan. Ha. Nyoe patah gaki siblah, untông hana dua blah. Untông hana patah jaroe-jaroe. Pokok jih na leubeh bak nyan. Rot hana leubeh bak nyan, nyan nikmat. Ha, meunan cit rot lam kekurangan agama, hai ketimbang leubeh brat kureueng lom. Keunan sisi tabandeng ngon leubeh brat lom. Nyan saboh sisi. Wal akhar bil idafah ila ma yurja minas sawab. Nyang saboh teuk deungon geubandeng keupada barang diharapkan daripada pahala. Rot sisi na pahala, nikmat cit, pahala sabar. Jadi, walaupun nyan bala, apabila diiringi dengan kesabaran, nyan na sisi nikmat cit, yaitu mendapat pahala sabar. Tapi pahala dari bala, bék tamita bala mangat mupat pahala. Tapi watée trok teutap tacok pahala. Lagée tanyoe jilaya teuh lé gob. Nyan bék tayue ilaya teuh mangat na pahala. Cuman watée diilaya, nyan tasaba, ka na pahala. Tapi kon tayue lakée droe tayue ilaya. Hai neukheun-kheun keu lôn, mangat na pahala. Nyang han jeuet, cuma watée ka ikheun, hana jih. Watée ka ikheun, nyan cok aju pahala. Saba. Pih han jeuet. Tapi meunyoe nikmat lakée. Lakée, dak meuseu bak ureuëng, droen beujroh-jroh, bék brok-brok ngon lôn, beujroh-jroh. Nyan jeuet tayue sabab tayue untuk kebaikan. Watée jih jroh, tanyoe bersyukur. Tapi bék tayue buet jih keujahatan untuk tasaba. Ka teunak kau jeuet aku nak saba. Nyan han jeuet. Beuna teuh tameulakée bak Allah Taala kan. Nah, cuma watée keujadian, ya siap bersabar. Na payah lakée jih nyan. Nyang ban. Fayanbaghi an yas'alallah tamaman ni'mah fid dunya wa daf'i ma fauqahu minal bala. Maka sepatutnya bahwa meminta akan Allah akan sempurna nikmat dalam dunia dan menjauhi, ya Allah, akan barang di atasnya daripada bala. Dan meminta akannya Allah akan pahala di akhirat, di ateueh syukur, di ateueh nikmatnya Allah. Jadi tugaih tanyoe peue? Peue nyang tameulakée? Meulakée di dunia beuneubi nikmat, beusempurna nikmat. Ha, lakée bak Allah, lheueh nyan beuneupeujeuôh bala, lheueh nyan lakée bak Allah hideh di akhirat, pahala bersyukur ateueh nikmat. Ha. Inoe donya lakée teuh. Beuna nikmat. Kan? Beujeuôh bala. Óh lheueh nyan, dalam nikmat nyan tamita pahala akhirat deungon bersyukur. Jadi, dunia hasanah, di akhirat hasanah. Ha. Nyang ban nyan talakée. Tapi beumuphom tanyoe, lam saba na nikmat, lam nikmat pih na saba. Nyang meukleh teutap teupat bak ujong hana meukleh jih. Sabab bersyukur nyan meunyoe hana tasaba, hai tabersyukur. Na beuban jih bak bersyukur nyan. Ban geubi sehat. Bersyukur sehat kon taibadat. Ya kan? Salah satu bersyukur, watée tanyoe sehat. Ya. Ya pakai sehat nyan teunaga nyan untuk ibadat. Peubuet ibadat na geuhon. Geuhon. Na payah saba? Saba ti. Ya. Ha, nyang keu meunan-meunan. Lakée, ya Allah, neubi nikmat. Dan beurôh bersyukur ateueh nikmat. Nyan watée talakée syukur ateueh nikmat, pasti na saba. Karena han sanggup bersyukur tanpa ada kesabaran. Peubuet keubaikan nyan beuban. Han ék tapeubuet meunyoe hana saba. Hék teuh. Man bak theun hék ka payah saba. Man bersyukur keu nyoe theun hék. Payah saba. Tapi walaupun saba nikmat. Watée na pangkai, na hék. Tapi walaupun hék nikmat kan? Di ureuëng hana pangkai susah keudeh. Padahai meuhék that. Blang hana, hana hék payah meu-ue. Pangkai hana, hana hék payah meukat. Watée ka na pangkai ka hék tameukat. Peue lom gét lagut. Hék lom. Tetapi walaupun hék nikmat kan? Ha. Meunan lah. Lam bersyukur na hék jih, tapi walaupun hék ni nikmat. Walaupun nikmat tapi hék. Ya, hék tapi nikmat, nikmat tapi hék. Tapi tepat dua. Tugaih tanyoe lakée nikmat dan theun hék bak bersyukur. Bék lakée bala, theun hék bak bersabar, nyan hana geubi lakée. Man watée trok, lakukan, laksanakan. Donya sit bala, donya sit darul mihan, nanggroe cobaan, hana payah lakée jih. Hai peue talakée di nanggroe nyan peue lakée, lakée beuseulamat. Sit ata kana peue talakée. Ya Allah, neubi cobaan keu lôn. Sit lam cobaan. Hai lam donya keu cobaan darul mihan. Hana payah lakée jih nyan. Meunoe lakée beuseulamat, beulindong, beulam sempurna nikmat. Nyan lakée. Fa innahu qadirun ala ayyu'ta ala syukri ma la yu'tihi ala sabri. Pakon keu jeuet meunan tameulakée bak Allah. Ha, lakée bunoe peue? Lakée beusempurna nikmat beujiôh bala, lakée meudapat pahala bersyukur di ateueh nikmat. Dua peue lakée bak Allah. Karena bak sungguh Allah itu yang sanggup, yang kuasa di atas bahwa memberi ia di atas syukur barang-barang yang tidak memberi ia akannya di atas sabar. Ha. Karena Allah sanggup geubi di dalam tanyoe bersyukur ata nyang hana neubi di ateueh bersabar. Artinya pemberian dari bersyukur nyan kadang-kadang juga han tareumpok di dalam bersabar. Hai na cit, pemberian dalam bersabar, han meureumpok lam bersyukur. Jadi laén-laén keulebihan jih. Nyang ban. Meunyoe dalam keunyataan, sika geupeugah, seubrat-brat bala, ambiak. Nyang paleng brat cobaan ambiak. Tapi ambiak teutap geulakée, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah." Itu nyang mohon pada Allah. Ha, hana geulakée bala. Tapi walaupun asyaddul bala al-anbiya. Seubrat-brat cobaan para ambiya. Nyan keusimpulan jih. Sabab tabeuet-beuet tadeungoe-deungoe pahala saba. Dulom talakée bak Allah neubi lôn cobaan brat. Ya, ka salah. Salah surah dia. Salah cok kesimpulan. Fa in qulta, maka jika engkau kata, faqad qala ba'duhum, maka sungguh berkata sebagian mereka itu. Nyoe na sebagian para ulama, malah para-para waliullah, peue kheun ureueng nyan? "Awaddu an akuna jisran 'alan nar, ya'buru 'alayyal khalqu kulluhum. Fayanjauna wa akunu ana finnar." Aku suka, aku cintai bahwa adalah aku itu titi di atas neraka yang melewati atasku oleh makhluk semua mereka. Maka kemenanganlah mereka itu dan adalah aku dalam neraka. Nyan na para-para sufi, roh geuucap ka, ilôn galak lôn na. Ada jeuet lôn jeuet keu tutoe neuraka. Beulewat ureueng laén di ateueh rueng lôn. Awaknyan beutamong syeuruga, ilôn ka kheueh lam neuraka, kok galak lôn. Ya, galak keu meunan. Nyan peue keu galak keu bala? Nyoe kan? Padahai nyan kata-kata ulama. Ya. Nyan saboh ilée. Nyan peugah alasan. Berarti jeuet lakée bala. Ureueng nyan sendiri lakée nyang bala keudroe beulewat gob. Wa qala Samnun rahimahullah, lé Samnun lom berkata rahimahullah taala. Samnun bin Hamzah Al-Baghdadi, terkenal dengan kunyah Abu Hasan. Nyan termasuk gaya waliullah. Peue peugah lé Samnun rahimahullah taala? "Wa laisa li fi siwaka hazzun, fa kaifa ma syi'ta fakhtabirni." Ha. Tiada bagiku pada selainmu itu bahagian. Maka bagaimana engkau hendak, maka coba olehmu akan aku. Ya. Ilôn hana sapeue pih nyang lôn harab seulaén Droen bak Allah. Ilôn nyang paleng lôn cintai cit Droen. Laén sapeue hana arti bagi lôn. Maka inoe, ha, maksud jih Allah lah segala-galanya bagi gobnyan. Maka, peue nyang heuet droeneuh cuba aju keu lôn. Lôn, lôn teurimong, ya Allah. Apapun droeneuh lakukan, lôn rela. Droeneuh lah Allah segala-galanya bagi lôn. Nyan. Fahadha min haula su'alul bala. Maka ini daripada mereka, itu permintaan bagi bala. Bunoe phon lakée ilôn galak lôn. Lôn beujeuet keu tutue, tuboh lôn beujeuet keu tutue neuraka. Ureuëng laén beulewat lam syeuruga mandum. Deumi ureuëng laén beutrok lam syeuruga, bah lôn mantong tamong lam neuraka. Sidub cinta geuh keu umat, sidub hawa geuh ureuëng beureuet lam syeuruga mandum-mandum. Ya. Rela korban droe geuh. Berarti ka geulakée bala. Nyang keudua meunan cit, keunan geupeugah Allah nyang sangat geucintai Allah. Segala-galanya Allah. Peue mantong siap geupeulaku lé Allah geutheun. Begitu apapun beban, ha, asai nyang beu jiôh ngon Allah, teutap geuteurimong. Ya, neucuba ju lôn hana peue-peue, ya Allah. Nyan mandum lakée bala, yue cuba droe. Nyang kiban manyang? Meuka deungoe jawaban jih. Fa'lam annahu hukiya an Samnun al-Muhib rahimahullah annahu buliya ba'da hadzal bait bi'illatil hasri. Maka ketahui olehmu, bahwa sungguh hal wa sya'an diceritakan daripada Samnun al-Muhib rahimahullah, bahwa sungguhnya dibalakan setelah ini bait dengan penyakit hasar, penyakit meutheun iek, prostat gitu. Nyan lheueh geuucapkan nyan, iga nyan, nyang peugah na teucerita. Dudoe ka keuh hai teubiet iek lé. Ka meutheun iek, leupah sakét. Ureuëng hai teubiet iek. Keunan sakét, sakét keuh hai teubiet iek. Meutheun iek laju lheueh nyan. Neubri cobaan lé Allah. Ha? Fakana ba'da dzalika yaduru ala abwabil makatib. Maka adalah setelah demikian berputar-putar ia di atas segala pintu-pintu maktab. Jak bak teumpat kanto-kanto nyang dum bak ureuëng ramé lah. Bak lembaga-lembaga ikeue ureuëng, teumpat ureuëng beuet-beuet dum, ureuëng ramé-ramé. Ka geuwét-wét takam theun iek geuh nyan. Puta-puta nyan bak teumpat aneuk miet beuet. Nah, maksud makateb bak teumpat aneuk miet beuet tu. Aneuk miet geupeurunoe lé gurée kan. Inan geuputa-puta. Wa yaqulu li sibyan, maka berkata ia bagi kanak-kanak, jak kheun bak aneuk miet beuet-beuet nyang geukheun. Peue geukheun? Ud'u li ammikum al-kadzab, berdoa olehmu bagi pamanmu yang banyak bohong. Ya, rupanya geutheun lé. Awai geupeugah, ilôn si hana selain droeneuh Allah, silakan neucuba lôn. Beurangkaban ureuëng theun, meumeutheun teuh iek geuh. Rujih roh meuhai teuh geutheun. Rupa jih ka datang lakée nyang lé lakée ka hai geutheun. Ka salah lakée geuh. Berarti ka sulet, hana beutôi tapeugah raya. Jadi, jak meudoa, teuma aneuk miet ka meudoa keu lôn, siat nyoe kok sulet lôn. Raya pike raya, ék kutheun nyoe, hai kutheun. Ha. Ud'u li ammikum, ka meudoa bagi apa keu sulet, ya, sulet bak meudoa jih. Ilôn bak cinta droe keu droeneuh Allah, ilôn asai bak jiôh ngon droe beurangkaban jih neucuba lôn. Hana bubuih keuh. Bak meutheun iek ka hai theun. Ha. Iga ka puta-puta ka meudoa, ka meudoa, kheun sulet lôn meureuka kon, nyata meudoa ureuëng nyang kon. Hana sagoe rupa jih. Ha. Nyan saboh, nyan cerita. Ma nyang saboh teuk ideh bunoe. Demi manusia nyoe beutamong syurga mandum, bék rhot lam nuraka, leupah sayang geuh keu makhluk. Bah gobnyan mantong, keututoe gobnyan mantong lam nuraka asai awaknyan lewat. Nyan. Amma mahabbatul insan liyakuna huwa finnar duna sairil khalqi fa ghairu mumkinah. Adapun cinta seorang manusia supaya ada dianya dalam neraka tanpa seluruh makhluk, maka itu ndak mungkin. Nyan bak peugah droe, jeuet lôn lam nuraka, nyang laén beutamong syeuruga, nyang kon nyan. Nyan hana mungken nyan. Man pakriban si ureuëng nyang geuucapkan? Ada ya? Kan ka geuucapkan dan kan? Ya kan? Si hana mungken, hana rasional. Jak theun droe lam neuraka beulewat makhluk nyang hana rasional. Hana mungken, hana soe keuneuk ék theun neuraka nyan. Kiban rencana gak theun? Kiban manyan, walakin qad taghlubul mahabbah alal qalbi. Hatta yazunna al muhib bi nafsih hubban li mithli dzalika. Ha. Faman syaraba ka'sal mahabbah sakara. Tetapi kadang-kadang mengerasi oleh cinta di atas hati. Brat that cinta keu makhluk. Ha, watée cinta keu makhluk nyoe brat that. Ha, kelewatan brat cinta sehingga geusangka ureuëng yang menyintai dengan dirinya itu cinta bagi umpama demikian. Ha. Sehingga, ha, geusangka geuh nyan droe di saat geutem ilaya droe geuh keu gob nyan adalah bagian dari cinta. Salah satu cinta memang theun droe lam neuraka. Kadang nyang brat that cinta. Sehingga peue mantong nyang bagian dari sikap cinta, nyan roh geupubuet. Roh geukheun. Nyan sebagai ungkapan rasa cinta geuh nyan. Karena brat that cinta roh terungkaplah bak babah geuh nyan dorongan rasa cinta. Faman syaraba ka'sal mahabbah sakara. Siapa yang minum gelas cinta, mabuk ia. Ya, rupa jih cinta nyoe ka mabuk, ya. Hana lé geusadari peue nyang geupeugah. Ha, kon beubuet that nyang geupeugah nyan. Nyan ata geupeugah nyan hanya ungkapan gambaran besarnya cinta. Tapi kon kenyataan, nyang kenyataan hana mungken ata nyan. Ha, bah. Man ureuëng brat cinta mabuk sang-sang dumpeue siap. Sang-sang, tapi até geuseumiké watée sadar geuh kon cit. Hai gét awak nyoe peugah aju, "Engkau makan batu, aku makan batu." Tho jak pajoh ngon batée teungku. Ci jok sineuk mantong tajok tapeudeuet jok ngon batée langsôi lakée yue-yue taleuek lé. Man pakon meucikak watée nyan teungoh mabök. Teungoh mabök, padahai oh padé. Siat susah ka ék teuleueng ka teulah ku. Ha, wa man sakara tawassa'a fil kalam. Maka orang yang mabuk meluas-luas ia dalam tutoe. Ya, meunyoe ureuëng ka mabuk cinta, nyan watée meututoe nyan ka hana lé batai. Hana lé ukuran dia meututoe, barangkapeue meututoe. Ya kan? Ha. Hai nyoe ada awak nyoe até karang, até karang-karang tanya keu peugah. Até dak kepada dia pikir ubé buet, oh, pane tu ba. Hana jih, hana hakikat dia. Walau zayyalahu syakruhu alima anna ma ghalaba alaihi kana halatun la haqiqatalah. Ha. Dan jikalau hilang akannya oleh mabuknya, tahu bahwa sungguh barang mughalabah atasnya, yang ghalabah atasnya ada, yaitu hal yang tiada hakikat baginya. Nyan watée ka puléh mabuk, artinya ka kelewat that cinta, mabuk cinta, watée ka puléh ata nyan, nyan barô iteupeue sikon. Ma uroe jéh meudeh ka peugah, uroe jéh. Idoe padé gét uroe jéh lom nyan teungoh mabok ku. Sang-sang kan meunoe, nyoe siap, nyoe siap jéh. Ada dudoe beu pane. Meunan lah ureuëng watée ka brat cinta keu makhluk, roh geumeututoe nyang kon-kon. Makanya han jeuet peutimang jitutoe nyan, hana jeuet mat haba nyan. Haba ureuëng mabök. Hai memang cinta keu Allah nyan watée mabök brat that jih. Meukeue-keue roh meututoe. Maka geukheun ureuëng nyan la lagée ureuëng lam keurinduan, asyik. Ha, watée ka brat tingkatan jih ka brat, nyan tutoe-tutoe han jeuet tamat. Ha, tutoe nyan tutoe hana rasional lom. Tutoe hanya dorongan perasaan. Fama sami'tuhu min hadzal fan wa huwa min kalamil asyaq alladzi afrata hubbuhum. Maka barang engkau dengar akannya daripada inifan, maka dia daripada kalam orang yang rindu, alladzi, yang kelewatanlah cinta mereka. Nyan tutoe-tutoe nyang lagée nyan, nyan tutoe-tutoe ureuëng nyang sangat sedang dalam kerinduan yang kelewatan, sehingga cinta geuh nyan terlalu kelewatan. Ureuëng meututoe di saat cinta lam kelewatan, nyan jeuet mak beuh. Ha, hana geumat, ya, hana, ya. Lôn jeuet kututoe babah lôn, demi nyang droeneuh beulewat. Ha, lôn korban lôn hana peue-peue gitu. Demi ureuëng laén selamat. Apapun akan aku korbankan demi kamu. Ya, ya, oh, pade. Ya, teuta uji dudoe kah kana, ci tes. Aneh kon ada ya. Aneh apa teh ya. Dan meunoe pih na salah banyak, hana tapeusalah ureuëng deungon mabök. Hana kira aju. Eh? Nyan dia tak mabök-mabök droe, teuh hana mabök. Nyoe jih ureuëng jih beutôi mabök lam cinta, itanyoe kon, nyoe bebok. Dan iteupeue lé gob kon. Ma, sapeue-peue ka na iteupeue gob kon. Tetapi meunyoe meupeungeut gob, nyan ka hanjeuet. Ha, sabab haba nyan tanyoe sulet nyan. Man meunyoe keu doa hana peue-peue beulagée nyan. Sabab peue kheun ureuëng mabök beutôi-beutôi ngon peumabök-mabök droe. Pungo beutôi-beutôi ngon peupungo-pungo droe beda. Ya, pungo-pungo droe, ya, padahai hana pungo. Nyoe jih sibiet-biet. Ha, ureuëng nyan biet-biet. Keujeuet lagée peugah. Peue kheun lagée Ibnu Arabi takheun, "Anallah, anallah." Nyan saboh sisi nyan ureuëng nyan, ureuëng nyang teungoh syuk, kheun. Nyan hanjeuet mat haba nyan. Ka di luar kesadaran. Dan sungguh lahirlah dengan barang yang telah terdahulu. Bah sungguh afiah leubeh gét daripada bala. Keusimpulan jih, tanyoe seulamat dalam nikmat afiah leubeh baik daripada bala. Jadi, nyang geuyue lakée nyang leubeh baik, yaitu lakée afiah, lakée beuseumpurna nikmat. Cuman watée na bala, cok pahala keusabaran, pahala rida qada qadar. Tapi nyan kon ata talakée. Ha, bah. Tetapi tasikapi beubeutôi watée keujadian. Tetapi kon atra tausaha. "Wala tulqu bi aidikum ilat tahlukah." Jangan engkau campakkan dirimu kepada kebinasaan. Tati lam bala, tati lam peunyakét, taneuk cok pahala saba, nyan hanjeuet. Tapajoh ju racôn, keupeue mangat sakét, keupeue sakét, keuneuk saba. Nyan dosa tu. Ha, cuman watée trok ya sabar, tapi jangan meminta dan berusaha keunan. Han geubi. Nah, nyan keusimpulan. Watée keujadian, dua nyan teuh leubeh gét, masih leubeh baik afiah ketimbang bala. Nah, jadi susah nyan keu geujak mita. Watée ka susah, hadapi. Usaha, nyang mita susah, hanjeuet. Ha, nyang mita bala, hanjeuet. Watée na bala, saba. Jadi, tak kata-kata. Nah, meunan sikap jih. Nikmat lakée. Ya. Fanas'alullaha ta'ala al-mannan bifadlihi ala jami'i khalqihi al-afwa wal afiyah fid din wa dunya wal akhirah lana wa li jami'il muslimin. Maka kita mohon akan Allah Ta'ala yang banyak memberi nikmat dengan karunia-Nya Allah di atas seluruh makhluk-Nya Allah akan kemaafan dan akan kesejahteraan afiah, sejahtera fid din, pada agama dan dunia dan akhirat bagi kita dan bagi seluruh kaum muslimin. Ha. Doa bak Allah nyang le that karunia beuneubri keu geutanyoe mantong, keu seluruh makhluk, beuneupeumaáh dari kesalahan, dosa-dosa, kemudian beusejahtera, seulamat, bék na lam bala, fid din, pada agama, dunia dan akhirat. Bagi tanyoe dan bagi seluruh kaum muslimin. Jadi kesimpulan jih, nyoe, tanyoe nyang penting cok kesimpulan. Kon beurarti watée peugah le pahala sabar, le pahala bak cobaan, tanyoe beurusaha tamong lam bah, bukan. Teutap nyang beurusaha dalam afiah. Afiah nyang peurtama, afiah hati. Afiah hati. Yakin. Itu seulamat hati dari keujahilan. Hana ileumé. Dari keuraguan, hana kong keuimanan keupada Allah. Ha, nyan meunyoe seulamat atra nyan, nyan nikmat terbesar. Karena sumber bahagia seulamat seulama-lama jih inan. Seulamat tuboh, seulamat dunia. Supaya tanyoe mampu menjadikan dunia nyoe untuk amal akhirat. Kan beusehat cit. Beuseulamat cit bèk le masalah kan. Ha. Hai soe geuh tanyoe meunoe sehat lam ibadat. Ngon meurumpok pahala karena saba sakét. Soe geuh. Ngon sakét meurumpok pahala. Kadang bak teuntun saba. Kan leubeh gét sehat, le beuramal. Hai bersyukur deungon nikmat. Nyang ban. Kaji nyan, wallahu a'lam bissawab, ilaihi marji'ul ma'ab.